Selepas Johor Darul Ta'zim berhasil mengalahkan Selangor FC, bagaimana respon kedua juru latih yang sudah punya nama besar di bola sepak Malaysia? Nah, detailnya seperti apa? Ikuti videonya sampai akhir. Selamat datang JS Update. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Jumpa lagi dengan saya Jutama dari Jalan-Jalan Sepak Bola dari Indonesia tentunya. Semoga sehat-sehat semua. Kita tahu di perlawanan ke-18 Liga Super Malaysia untuk JDT dan 19 untuk Selangor FC. JDT berhasil menewaskan Selangor FC di mana separuh masa 0-0 sampai menit ke-80 baru JDT boleh mencetak jaringan, kemudian disusul satu jaringan lagi sehingga JDT berhasil menewaskan Selangor FC dengan skor 2-0. Nah, bagaimana respon kedua juru latih tersebut ya? Ada Coach Tano dan juga Tan Chen Ho, dua sosok pelatih yang punya nama besar di bola sepak Malaysia sekarang. Nah, kalau dari juru latih JDT ya, Solari akui tugas rumit tewaskan Selangor. Ini didahkan dari hmetro.com ya. Pengendali Johor Darul Ta'zim, Esteban Solari tidak menolak ya. Barisan pemainnya terpaksa berdepan tugas rumit sebelum dapat menjinakkan Selangor FC 2-0 dalam aksi Liga Super di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Putri malam tadi. Beliau berkata aksi menentang skuad kendalian Tan Chen Ho bukan satu perlawanan mudah dan ia ibarat final beraksi selepas beraksi dalam pentas final Piala FA menentang Kuala Lumpur City FC seminggu lalu. Ada ketika memang sukar untuk membuat persiapan bagi aksi menentang Selangor dan ia perlu kekuatan mental karena pemain mengharungi detik mencabar pada aksi final Piala FA. Tetapi pemain membuktikan sesuatu dalam perlawanan malam ini ataupun malam tadi apabila kita menang. Kami mendominasi permainan seawal menit pertama sehingga berakhir perlawanan ya, dan pasukan lawan hanya sekedar bertahan yang menyukarkan kami mencetak gol walaupun sudah berencana gerakan berbahaya memburu gol. Malah kami ada peluang untuk cipta gol menerusi percobaan Backson dan kami bermain secara terbuka dengan melakukan serangan dari posisi sayap kiri dan kanan serta mencipta peluang menerusi Oscar Arribas di posisi kiri dan Heberty Fernandes yang beri impact positif di posisi serangan katanya. Pada perlawanan itu JDT terpaksa menanti hingga menit ke-78 ya, bukan 80-an. Merungkai jaringan merusi gol Fernandes sebelum Backson menjaringkan gol penalti pada menit akhir permainan bagi memastikan skuad Harimau Selatan melakar kemenangan ke-18 berturut-turut dalam saingan liga. Yang kita tahu JDT sudah ada cipta 5 rekor baru ya. Solari juga menepis persoalan barisan pemain yang bagaikan hilang sentuhan selepas tampak gagal melakukan umpahan yang tepat. Sebaliknya, pengendali kelahiran Argentina itu berkata JDT terpaksa menentang pasukan yang hanya menumpu bermain secara defending third sepanjang perlawanan. Jelasnya apabila JDT mendominasi permainan maka barisan pemain Selangor terpaksa mengamal corak berkampung di kawasan sendiri tatkala pemain JDT bermain secara pantas dan menyusun gerakan dan mengawal bola sehingga pasukan lawan langsung tidak mampu menghalang setiap pemain Harimau Selatan. Apabila berdepan situasi begitu agak sukar menembusi tembok Selangor yang dibentuk posisi pertahanan, maka kami perlu merembat bola dari luar kotak penalti selain gerakan 1 dan 2 antara pemain kami. Berpunca dari serangan berterusan dan kesabaran pemain saya, maka usaha untuk merobek gawang Selangor menemui penyelesaian. Dan ia penting karena kami enggan aksi itu berkesudahan tanpa jaringan. Malah ia tidak adil karena kami mendominasi perlawanan. Mengulas mengenai kecelakaan yang dialami selepas tonggak tengah yaitu Leandro Velasquez terpaksa diusung keluar, Solari mengakui agak resah dengan apa yang berlaku dalam skuadnya apabila masih kehilangan Fernando Forestier dan juga Diogo. Belum pasti lagi tahap kecederaan Leandro dan bergantung kepada pegawai perubatan pasukan, manakala Fernando mungkin akan pulih dalam tempo 6 minggu dan Diogo tampak semakin pulih dan perlu berkurang-kurangnya 2 minggu lagi. Ya, jadi wah, Forestier ini masih cukup lama ya, 6 minggu. Nah, ini menarik ya, jadi dengan adanya Heberty, tadi suara anak saya tuh, dengan adanya Heberty, ini sebenarnya Heberty datang untuk menambal Diogo, tetapi di sisi lain Forestier juga mengalami kecederaan ya. Jadi ya ada paling nggak ada tambahan amunisi yang dimiliki oleh Johor Darul Ta'zim.
Ini respon dari Coach Tano ya, dan memang menganggap cukup rumit lah perlawanan melawan Selangor. Nah, bagaimana dengan juru latih dari Selangor ya? Ya, bila mengacu dari update dari media sukan stadiumastro.com, Selangor sudah beraksi baik tapi hilang fokus ya. Ini respon dari Tan Chen Ho. Biarpun kecewa, Selangor FC gagal membawa pulang mata apabila tewas 0-2 kepada Johor Darul Ta'zim dalam aksi Liga Super di Stadium Sultan Ibrahim malam tadi. Pengendali The Red Giant, Tan Chen Ho, menyifatkan kesebelasan pemainnya telah memamerkan aksi terbaik sepanjang perlawanan. Menurut Chen Ho, sepanjang 80 menit perlawanan, kesebelasan pemainnya telah beraksi baik hingga berjaya mengekang asakan tuan rumah, tetapi akibat hilang konsentrasi pada 10 menit akhir menyaksikan pintu gol skuad merah itu dibolosi. Kalau ikut plan, memanglah ia untuk mencuri mata di Stadium Sultan Ibrahim. Namun ia ternyata tidak berhasil karena walaupun kami sudah menunjukkan disiplin yang tinggi dalam separuh masa pertama, kelekaan ketika perlawanan menuju 80 menit menyebabkan kami dibolosi. Kita tahu rangkaian serangan JDT cukup kuat dan banyak gol dijaringkan mereka di sini. Dan kami coba bermain lebih defensif namun gagal untuk mengawal situasi tersebut karena apabila berdepan lawan seperti JDT, kami tidak boleh hilang fokus. Saya rasa banyak pasukan yang menentang JDT menggunakan pelbagai cara dan taktikal, tetapi masih gagal. Sekat JDT dan jaringan gol yang dihasilkan itu membuktikan pasukan ini berada di tahap yang berbeza, katanya dalam sidang media sejurus tamat perlawanan itu. Kemenangan itu menyaksikan Selangor berada kedudukan kedua Liga Super dengan 40 mata setelah mengarungi 19 perlawanan berbanding JDT yang mengumpulkan 54 mata dari hasil 18 kemenangan berturut-turut setakat ini. Sementara itu, Cheng Ho berkata, kecederaan penyerang import Richmond Boakie Yadom telah menjelaskan percaturannya hingga terpaksa mengubah taktikal dengan bermain secara bertahan. Sebagaimanapun katanya, kekalahan itu diharap tidak menjejaskan semangat juang pemain untuk bangkit sepanjang baki 7 perlawanan Liga Super selepas ini dalam usaha merebut slot otomatis ke Piala FC musim depan. Penting untuk kami persiapkan pasukan kami mengharungi baki perlawanan yang akan datang dan fokus utama kami adalah untuk mencapai matlamat kekal di tempat kedua dalam catra Liga Super. Ketika ini kami juga hilang Hikmat Faisal Halim yang digantung 4 bulan, tetapi kami kena bijak mencari alternatif lain. Dan malam ini kita lihat Muhari Ajmal telah bermain dengan baik walaupun pertama kali bermain di posisi yang ditinggalkan Faisal, katanya. Jadi memang dari awal kalau dari plan Tan Chen Ho memang targetnya satu mata di Stadium Sultan Ibrahim. Jadi hampir berhasil, tapi akhirnya itu dibuyarkan oleh gol yang gol yang unik yang dicetak oleh Hiberti ya, memanfaatkan umpan dari Oscar Arribas ditambah satu jaringan lagi dari Beksen da Silva. Jadi menarik, apakah Selangor yang punya target untuk lolos ke Piala AFC musim depan ini akan berhasil atau tidak, mengingat Kedah masih menyimpan satu perlawanan dan hanya terpaut 3 mata dengan Selangor FC. Sedangkan JDT tinggal memantapkan beberapa perlawanan untuk mendapatkan ataupun memastikan gelar ke-10 beruntunnya di Liga Malaysia, sekaligus menambah trofi selepas juara Piala FA. Itu aja JJS Update edisi 31 Juli 2023. Kalau ada kesilapan aku mohon maaf. Terima kasih buat orang semua yang menengok video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.